أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара, мунафикъаллех лаьцна дуьйцуш дара вай. Вай элира, мунафикъал шина декъе ду аьлла. Хьалхарниг доккха мунафикъал ду элира вай. Иза даг царний тасаделла хила долуш долу мунафикъал ду иза. Хьан даг чохь йолуш йолу ойлан царний долуш долу мунафикъал ду иза. Вай элира, и дакъа шегахь долуш верг бусалба динах ара волу, и дакъа АллахӀ Дала хьахийнарш бу Къуръан чохь: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», баккъала мунафикъинаш жоьжахатен чохь уггар бухахь хир бу аьлла, хьахийнарш бу уьш. Оцунах цхьа а кӀелхьарвер вац, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу декъах Ӏалашдойла вай. Ай, бусалба вежарий, бакъдолуш, ийман хилар билгало хӀун ду аьлча, АллахӀ Делан дина билгалонаш, иза уьш хьуна дош хетар ду хьуна, хьуна уьш сийлахь хетар ду хьуна, АллахӀ Дала дихкина хила долуш долу белхаш, АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш, АллахӀ Дала тӀедихкина хила долуш долу белхаш, уьш хьуна даккхий хетар ду хьуна. Бакъдолуш, АллахӀ Делан дина билгалонаш ахь лерам барх ду хьуна, эцу АллахӀ Делан дозанаш ахь лардарий. Эцу кеппара, эцу АллахӀ Дала ваийтина хила волуш волу эцу элчанна а, цуьнан суннатана а хьо тӀаьхьавазарий. «والبعد عما يبغض الله عز وجل», эцу кеппара, везий сийлахь волчу АллахӀ Дала хьарам динчу хьо генавалар ду хьуна. «وإن من أعظم المنكرات», бакъдолуш, эцу АллахӀ Далла ца дезаш хила долуш долу белхашха уггар даккхийчарах ду хьуна, бусалба стаг шех Ӏалашвала а везаш, массо а хьолехь а, массо а замангахь а шех ларвала а везаш. И хӀун ду аьлча, «هو الاستهزاء بالدين», и дукха Делан динах кхардар ду иза. «وبشرائعه», Делан динахь болуш болу цхьацца белхашех кхардар ду иза, эцу кеппара Делан дин дӀакхайкхош, Делан дин дӀакхоьхьуш хила болуш болчарах кхардарий, Делан Къуръан-суннатех тасабелла хила болчарах кхардар ду-кх. Вай дийцира дӀадахана хила долуш долу хутбангахь, и даккхий а, доккха мунафикъалле декъош хьадуьйцучу хенахь, тӀаьххьара вай дисина цхьа дакъа дара, бусалба вежарий, иза муьлхарг дара аьлча, Делан динах кхардар. Къуръан чохь долуш долчу хӀуманах, цхьана хӀуманах кхардар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь хьагайтина хила долуш долу хӀуманах хьо кхардар, иза а мунафикъал ду, доккха мунафикъал ду, элира вай. «فإنه يقدح في الإيمان والإسلام», хӀунда, и доккха мунафикъал хӀунда ду аьлча, масалан, дин дӀакхоьхьуш, Делан дин дӀакхайкхош хила болуш болу нах хьалеци вай, я Делан дин лелош хила болуш болу нах, дуьззина Къуръан-суннат лелош хила болуш болу нахана, ахь царна цхьа хӀоттар йичи, цара лелош хила долуш долу хӀумангахь, иза дац хьуна царна хӀоттар йина Ӏаш. Иза ду хьуна АллахӀ Делан динах хӀоттар еш волу дела иза. Цундела доккха мунафикъал ду иза. Масалан, хьалхара эли вай: «أن الاستهزاء بالدين وبأهله». Делан динах кхардар а, Делан дин лелош хила болуш болчарах кхардар а, «ناقض من نواقض الإيمان». Оцуьнгара ийман догӀуш боху бу иза. «وكفر بالله وبرسوله», АллахӀ Деле керстанал дар ду иза, Делан элча харц вар ду иза. «وهذا الحكم لم يحكم به البشر من قبل أنفسهم». И хьукма, иза керстанал царна тӀедогӀуш хила бохуш долу, и хьукм адамо шегара дина дац и хьукм. Бакъдолуш, АллахӀ Делан къамел ду иза, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب». Ахь цаьрга хаьттичи, аша и хӀунда дуьйцу аьлла, аша гӀуллакх доцург хӀунда дуьйцу аьлла цаьрга хаьттичи, цара олу-кх, тхан жима къамелаш деш дара, забарш еш дара олий. АллахӀ Дала боху тӀаккха цаьрга: «قل», ахь цаьрга дӀаалалахьний: «أبالله», АллахӀ Делаца, «وآياته», АллахӀ Делан аяташца, «ورسوله», Делан элчанца, «كنتم تستهزئون», царах кхаьрдаш забарш еш дара шу. «لا تعتذروا», хӀинца бехказлонаш ма лоьхийла аша, «قد كفرتم بعد إيمانكم». Шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстанал ди аша ала, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь вайна хӀун билгалдолу, бусалба вежарий? لا تعتذروا, хӀинца бехказлонаш аша ма леха, قد كفرتم بعد إيمانكم, шаьш хьалха ийман дина хиллехь а, хӀинца керстанал дина аша бохуш, эцу аятангахь вай билггал схьакхета-кх, хьашигахь шеко а йоцуш, эцу кеппара хила долуш долу хӀуманга ша веза хила волуш волниг цуьнан хьукам, церан долу хьукам хилар хьагойту-кх. فما بال فيمن يقع في أشد من ذلك من أنواع الاستهزاء بالدين وحملته. ТӀаккха хьуна хӀун аьлла хета, цара-м забар еш аьллера иза, цхьа кӀеззиг хила долуш долу хӀума хьахийнера цара, массо а агӀора Делан динах кхаьрдаш а, Къуръанций, суннатций долуш долу хӀуманах ца вешаш хила волуш волчун хьал муха хир ду? И аят доссар бахьана хӀун ду? И аят доссар бахьана вайн билгалдаьллачул тӀаьхьа вай гуттар а дика кхетар ду-кх цунах. Цхьаболу мунафикъинаша цхьа кӀеззиг хила долуш долу къамел дина-кх. И хӀун ду? ولا يتصور أحد أنه يصل إلى حد الكفر والخروج من الملة. Иштта кӀеззиг къамел ду эцу мунафикъинаша динарг, вайн элча волчу замангахь, тахана вайн хьекъалехь а, вайн баш доккха хӀума а ца хеташ. Бахьане хьовсур ду вай. Цул тӀаьхьа вайна юкъахь лелаш хила долуш долу, цхьаболу жехӀилчу наха дуьйцуш хила долуш долу хӀуманга иза дустур ду вай. جاء عن عبد الله بن عمر. Ибн Ӏумар кӀант Ӏабдуллас дуьйцу, Дела реза хуьлда царна шинна а. Цхьана къонахчо элира, Табук гӀазотангахь Делан элча, асхьабаш арабевллачу хенахь, цу юкъахь мунафикъинаш бара. Оцу мунафикъинашах хила волуш волу цхьана стага элира-кх: ما رأيت مثل قرائنا هؤلاء أرغب بطونا ولا أكذب ألسنا ولا أجبن عند اللقاء, аьлла. Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан чӀогӀа дукха доьшуш, шаьш тӀехь и Къуръан чӀогӀа доьшуш хиларна, къуррааш аьлла шайн цӀе яхана цхьа сахьабаш бара, уьзуш, церан хьокъехь цхьа дешнаш элира цо. Цо элира-кх: «ХӀокхарелла», аьлла, оцу асхьабаш, Делан элчан улле асхьабаш бу уьш, «хӀокхарелла юучун-молчун тӀера а болуш, я къамелехь питуш-буттуш болуш, массанна тӀе нисбелча хӀокхарел кӀилло а болуш, цхьа нах байна ма бац шена», аьлла. ТӀаккха цхьана сахьабичо элира: «كذبت, харц дерг дуьйцуш ма ву хьо, ولكنك منافق, хьо мунафикъ ма ву», элира цо. «لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم», и ахь хӀинца аьлла хила долуш долу и ирча боьха дош ша Делан элчанна тӀекхачор ма ду хьуна, аьлла. Цул тӀаьхьа Делан элчанна цо дӀаэлира, оцу асхьабашна, оцу мунафикъо аьлла хила долуш долниг, ونزل القرآن, цул тӀаьхьа хӀара аяташ диссира-кх. Ибн Ӏумар, дийцина хӀара хьадис дуьйцуш хила волуш Ибн Ӏумарс боху тӀаккха: «وأنا رأيته متعلقا بحقب ناقة رسول الله», и аьлла хила волуш и мунафикъ стаг хӀара аяташ диссинчул тӀаьхьа, шен хьокъехь и аяташ диссиний кхеравелла, Делан элчанна дуьстина, говран дуьстинах тасавелла ма вара иза. Цо алара: «ХӀай Делан элча, ша забар еш ма вара, ша забар еш ма вара», бохуш, цо мохь бетташ Делан элчанна хьалха воьлхуш и волуш, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара аяташ доьшуш вара: «أبالله, АллахӀ Делаца, وآياته, цуьнан аяташца, ورسوله, цуьнан элчанца, كنتم تستهزئون». Цуьнах кхаьрдаш вара хьо, цаьрца забарш еш вара хьо. «لا تعتذروا», хӀинца бехказлонаш ма леха, «قد كفرتم بعد إيمانكم». Шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстанал ди аша бохуш, АллахӀ Дела хьокъехь, цуьнан хьокъехь дисина долуш долу аяташ доьшуш и волуш, цуьнан говрах тийсалуш иза а волуш, шен ган ма гира иза аьлла, эцу Ибн Ӏумарс дийцира-кх. Цундела, бусалба ваша, ладогӀалахьа хӀокху баккхачу балхе. إن هذا المنافق, хӀара мунафикъ стаг, цо цхьаболчу Делан гергарчу нахе, цхьаболчу нахана, цхьаболчу асхьабашна бен кӀеззиг бен хӀума аьлла а дац цо. Делан динехь долуш долчу хӀумангахь хӀара аьлла, я мархан, я ламазан аьлла, цхьа хӀума хьалаьцна Ӏоттар йина яц цо, делахь а, АллахӀ Дала а, цуьнан элчано а цо аьлларг Делан динан Ӏоттар ян лаьрра-кх цо. فما بالك فيمن يستهزئ بالصلاة مثلا, тӀаккха хьуна хӀун аьлла хета, ламазах кхаьрдаш, я ламазах цхьацца спектакльш йогӀуш, царах кхаьрдаш хила болчарах, я АллахӀ Дала Къуръан чохь шен хьокъехь аяташ а диссийна, хьиджаб, зудчо дӀахьулдала догӀа дезаш хила долуш долу духар, манаш гей, хӀун яздинарг ей бохуш, царна Ӏиттарш еш, я кхидолуш долу белхаш, царна Ӏиттарш ечу хьал муха хир ду аьлла хета вайна, бусалба вежарий. Цундела вай олуш хила долуш долу хӀумангахь вай чӀогӀа Ӏалашдала дезаш ду-кх Делан динах долуш долу хӀума, Къуръанций, суннатций долуш долу хӀума, ахь забар еш ахь алахь, оццахь вай дийцина хила долуш долу эцу аятана юкъа нислур ду-кх вай. Вайна го-кх ламаз хьокъехь цхьацца забарш еш нах хуьлу вай. Вай ваьш уьш массо а WhatsApp шолу, вай ваьш уьш дӀаса а кхуьйсуш, царах дела а доьлуш Ӏаш а ду. Эцу кеппара вайна го-кх духар тӀедогӀу аьлча а, и зуда дӀахьулъяла еза аьлча а, цуьнан хьиджаб хила деза аьлча, цуьнан шен да-нана а хуьлу кхийла, иза мегаш дац, и хӀун яздинарг дай, я Ӏарбойн Ӏадат дай, хӀун яздинарг дай бохуш. Къуръан Ӏарбоша доссийна дац. Къуръан массарна а доссийна ду, жимма а шек хила волуш волниг, Суратун-Нур тӀе хьаьжча цхьана а меттехь, АллахӀ Дала кхин цхьана а агӀор кхета а ца оьшуш, кхетар а воцуш, къеггина билггала дукха дика шен хьакхеташ, и зуда дӀахьулъяран хьокъехь дукха аяташ диссийна вайна. Оцу кеппара вай олу, шен юьхь лелош хила волуш волчун газан маза яй, кхунех диниг дай, Делан элчан суннатана Ӏоттар яр дуй иза? Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яхь шитлашний, мекхаш даха ма далийташний аьлла хила долчу хьадисан хӀун до вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цундела ша олуш хила долуш долу хӀума, нагахь санна ша и лелош вацахь а, хӀумма а ца олуш, Ӏад Ӏан везий со аьллачул тӀаьхьа, и доккха цунна тӀедогӀуш ду-кх. Оцу кеппара, бусалба вежарий, хийла Делан дин лелош хила волуш волу стагана Ӏиттарш йо вай, и ву иза, важа ву иза, я моттаргӀан лелаш ву иза, бохуш. Оцу кеппара Делан дин Ӏамийна хила болуш болу Ӏеламчу нахана-м царна хӀума олуш, вайна вуно чӀогӀа хазахета. Цаьргара цхьаъ дер дац те, цаьргара цхьа хӀума даьллачул тӀе и даржош, и дуьйцуш, вай церан сакхталлаш йожа яха юьтуш яц вай. Иза хӀун ду, ай бусалба вежарий, иза а ду-кх Делан дин Ӏоттар яр. Ӏалашдала дезий вай, Делан дин Ӏамийна хила болуш болу, Делан дин дӀахьоьхуш хила болуш болу, Делан дин лелош хила болуш болчарна дош аларх Ӏалашдала деза-кх вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша реза воцчу массо а вочу хӀуманах Ӏалашдойла вай. Бакъдолуш, ай бусалба вежарий, и мунафикъинаш, царна цӀано ца еза царна, нахана юкъахь ирча хӀума дӀадала ца лаьа царна, нахана юкъахь ирча хӀума дийца лаьа царна, нахана юкъахь ирча хӀума даржа лаьа царна. Церан къамел ирча хӀума хуьлу, церан къамел нехан сакхталлаш хуьлу, церан къамел нехан боьхаллаш йийцар хуьлу. «ولا يطيب لهم العيش إلا في المستنقعات القذرة». Цхьа боьхачу меттигашкахь, Дела реза воцу меттигашкахь бен самукъадолуш ца хуьлу-кх уьш. «وأن الإنسان», цундела хийла стаг, «قد يكفر بكلمة». Цо керстанал до шуна, цо цхьа дош алар бахьана долуш, и ловзуш волуш, и воьлуш волуш, цуьнан хаа а ца хааш, керстанал дан тарло цо, хӀунда аьлча АллахӀ Дала боху: «يحلفون بالله ما قالوا». Цара дуйнаш-м бу, шаьш и ца аьллера бохуш. «ولقد قالوا», бакъдолуш ала ма аьллера цара, «كلمة الكفر». И керстаналлин дош шайн багахь ала ма элира цара. «وكفروا بعد إسلامهم», шаьш ислам тӀеэцначул тӀаьхьа и дош алар бахьана долуш керстанал ма дира цара. Оцу аятан хьокъехь, и муха доьссина ду аьлча, Джаллас олуш хила волуш волу цхьана къонахчунна хьокъехь доьссина иза. Цхьана дийнахь шеца а, шен цхьа накъост волуш, Джаллас элира ша ши хиъ Ӏаш волуш: «إن كان ما جاء به محمد حقا», нагахь санна Мухьаммада деана хила долуш долу и дин, нагахь санна и нийсонгахь ду бахахь, «فنحن أشر من حمرنا هذه التي نحن عليها». Вай дӀасахьоьжуш хила йолуш йолу, нагахь санна вай цуьнан дин къобал а дина, цуьнах теша а тешна, цо дуьйцург дош хеташ вай цунна тӀаьхьа хӀиттахь, вай хоьхуш хила йолуш йолу вирнашал а оьшна ма ду вай аьлла. ТӀаккха МусӀабас элира, и цӀуллехь волуш волу: «أما والله يا عدو الله», Делан мостагӀа, «لأخبرن رسول الله», ахь аьлла хила долуш долу ниг Делан элчанна тӀе хьур ма ду ша аьлла. Цул тӀаьхьа Делан элчанна тӀе веара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «Делан элча, ша цхьа къамел тӀедохьуш веана, ша хьоьга эр ма дацара, АллахӀ Дала шена и ца алар бахьана долуш шен хьокъехь аяташ диссийна, и АллахӀ Дала ша хӀаллакван ца кхерахьара, ша хьоьга эр ма дацара иза». И сахьабаш муха бара аьлча, Делан элчанна цатам хуьлуш хила долуш долу хӀума цунна тӀе ца хьуш, цунна новкъа догӀуш долуш хӀума цунна тӀе ца дахьа гӀерташ, цара Ӏалашвеш вара иза. ХӀетте а боккха болу дела, цо тӀе а вахана, цуьнга элира. Цул тӀаьхьа вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Джаллас хьакхайкхира. Цо цуьнга элира: «ХӀай Джаллас, ахь хӀинца аьлла хила долуш долниг, нагахь санна Мухьаммада деанарг бакъ ду бохуш, и къобал дина вай тӀеэцахь, вай хоьхуш хила йолуш вирнашал а вайна эшна нах ма ду аьлла, цул а сийсаза нах ма ду аьлла, ахь аьлла бохуш шена тӀедеана хила долуш долу къамел, и бух болуш дуй?» — элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فحلف أنه ما قال», цул тӀаьхьа цо дуй биира, аьлла ма дац ша иза аьлла. Делаца дуйнаш диира цо. АллахӀ Дала цо диъна хила долуш долу дуйнаш, и харц дуьйш хилар гучудоккхуш, аяташ диссийра-кх. Иштта диссина дара аяташ: «يحلفون ما قالوا، يحلفون بالله ما قالوا», цара Делан чӀагӀонаш йо хьуна, шаьш аьлла ма дац и бохуш. «ولقد قالوا», бакъдолуш, боху АллахӀ Дала, ала ма элира цара «كلمة الكفر», и керстаналлин дош ала ма элира цара. «وكفروا بعد إسلامهم», шаьш ислам тӀеэцначул тӀаьхьа юханехь керстаналла ма дира цара аьлла. Цундела, бусалба вежарий, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу цхьана хьадис юкъадоьдуш ду хӀара. Цо боху: «Хийла лайно цхьа дош ма олу, хийла лайно цхьа дош ма олу, И дош бахьана долуш, АллахӀ Дела оццул шена оьгӀазвахна хир ву аьлла, цуьнан хьесапехь дац иза, делахь и дош алар бахьана долуш, АллахӀ Дала жоьжахатен чу ма вохуьйту иза. Хийла цхьа дош бахьана долуш боху, и дерриге къамел хӀокху тӀе догӀуш ду-кх, бусалба вежарий. Къуръанций, суннатций вайна сецна хила долуш долу, билггал вайна хууш хила долуш долу хӀуманна, хьайн ца безам баре, я хьайн ца леладора аьлла нагахь санна, ахьа оттар еш, Делан динах долуш долу хӀуманна ахь оттар ма йиннехь, вай тахана дуьйцуш хила долуш долу оцу мунафикъаллин шина декъах доккхачу дакъана юкъа вогӀуш ву иза. И доккха дакъа юкъа карладоккхуш муьлха дакъа ду аьлча, Делан динан белхашех кхардаре, Делан динан белхашех хьо шекваларе, Делан динан белхашех оттар яхь яр ду-кх. Оцу юкъа догӀуш ду, бусалба вежарий, Делан дин дӀакхайкхош хила болуш болу нах, Делан дин Ӏамош, Ӏилма Ӏамош хила болуш болу нах, царна Ӏиттарш яре, церан сакхталлаш йийцаре. Везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу доккха мунафикъаллех хьалаш дойла вай. Везий, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала баккъала шега ийман диллина, шен цӀена хила долуш долу лайш дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.